Тань та коркан улӥськом ми вить кузя, куинь нылпиос да ми кык кузя тань. Деревянный корка, площадез туж пичи, 38 квадратных метров гинэ. Тани та пулэсь пичи коркан Фёдоровъёслэн бадӟым семьязы улэ. Якшуре мукет гуртысь вуэм егит кузпалъёслэн нырысь ай выль корка ӝутыны кужымзы ӧй вал. Соин соос колхозэн висъям юртэ интыяськизы. Табере нылпиоссы будэмен корказы люкыт потэ ини. Пуктӥськыны висъям музъем понна трос бызьылоно, ужкагазъёс бичано луизы Фёдоровъёс. Угось кыллись изулэ ву уг бызьы. Тыршемзылэн пайдаез луиз, соослы дунтэк музъем висъязы. Галина шумпотэ. Син шораз пуктыны тырше, кыӵе луоз вуоно юртэз. Интернетын бугыръяське, туспуктэмъёсты учке, быръе. Двухэтажный потэ, чтоб каждый пинаёс бен бордын туала арын уг ни уло но. Пичиез мынам пичи ай, 7 арес гинэ но, солы шикарныйгес комната мед луоз. Уз сётэ шуса малпасько вал, всё равно бызьылонэз бен туж трос, но чидано со марымез пройти этапъёсты, со исполкомын. Сояз доры ысто, таиз доры ысто, ещё кин отын марым подтвердить тан кулэ на, архитектор подтвердить тан кулэ на. Фёдоровъёс сяна, матысь дыре эшшо 40 пала егит но трос нылпиё семьяос дунтэк музъем басьтозы. Якшур гуртэз 10,5 гектарлы паськытатон сярысь нимысьтыз пуктэт кутэмын. Гурт администрациын карта но дась. Выль районлы ульча нимъёс но дасямын: Лесная, Полевая, Родниковая. Та шедиз программая многодетной семьяослы, многодетной семьяослы кельтымы 30 участок. 14-зэ участокез люкыны медӥськомы асьмелэн егит семьяосмылы. Малы ке шуоно, гуртмы милям бадӟым, 790 адями татын улэ, егитъёсмылэн кошкемзы уг поты, кылё татчы ик. Якшур гурт паськыталоз. Матысь дыре ини тӥни та бусы интые выль микрорайон пуктэмын луоз. Нырысь ик корка пыронэз егит но трос нылпиё семьяос лэсьтозы. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.